Хӕххон аграрон паддзахадон университеты кӕфтыты ансамбль «Горец» архайдзӕн Испанийы ӕппӕтдунеон фестивалы. Фестивалы сфӕлдыстадон мадзӕлттӕ ацӕудзысты Испанийы фондз егъаудӕр горӕты. Аивадон къордӕн ацы балц у ӕртынӕм. Ӕрвылаз дӕр хуынды гӕххӕтт ӕрбацӕуы Испанийы сӕйраг минӕварадӕй. Ацы аз дӕр та Испанийы аивадуарзджыты ансамбль «Горец» бацӕттӕ кодта цымыдисаг концертон программӕ. Ӕппӕтадӕмон мадзалӕй уӕлдай ма студенттӕн фадат уыдзӕн Европӕйы цалдӕр горӕты бабӕрӕг кӕнынӕн дӕр. Фӕсивӕдӕй бирӕтӕ иу ӕмӕ дыууӕ азы нӕ кафынц ансамблы. Кафын Горец ансамбль уже цыппӕрӕймаг аз, цыппӕрӕймаг аз цӕуын фӕсарӕнтӕм, равдисынмӕ та нӕ культурӕ, нӕ Ирыстоны тыхджын культурӕ мӕ тынг ӕхсызгон мын уыди, кӕй та мын рауади ацы аз дӕр ацӕуын уырдӕм, уый. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ горӕтӕй уӕлдай ахӕм хорзӕх Уӕрӕсейы сфӕлдыстадон къордтӕй никӕмӕ ӕрхауд. Уый у аивадон ӕгъдауӕй ирыстойнаг артисттӕ сӕ къахыл фидар кӕй лӕууынц, уый ӕвдисӕн. Радон хатт та нӕм ӕрбарвыстой хуынды гӕххӕтт. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахӕм хъуыстгонд фестивалы архайын стыр ӕнтыст ӕмӕ бӕрнондзинады нысан у нӕ къордӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕ лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ сӕхи дӕсныйӕ равдисдзысты, нӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны, республикӕйы ӕмӕ Уӕрӕсейы кад дӕлӕмӕ не руадздзысты. Ӕрыгон кафджытӕн сӕ дӕсныйады абоны онг бирӕ бантыст, уӕдӕ сӕ хорз ахуыр кӕнын дӕр нӕ рох кӕны. Мӕнӕ иннӕ азты нӕхи куыд рӕсугъдӕй равдыстам алхатт дӕр, уӕлахизӕй ӕрцыдыстӕм Ирыстонмӕ. Ацы аз дӕр афтӕ рӕсугъдӕй куыд ӕрсӕмӕвсӕм. Ирыстон та абон зонын, что горец фӕсӕуы Испанимӕ ӕмӕ уыдоны куыддӕриддӕр сӕ зӕрды фӕнды, афтӕ нӕ къух куыд бафта ӕмӕ бафтджын ис ӕмӕ Ирыстонмӕ рӕсугъдӕй ӕрцӕуджыстӕм. Хъӕуы хъуыды кӕнӕм.